umwanya muto twifuza kubabwira imbabazi z'Imana. Ejo Imana yose kumhauza ibyerekeye imbabazi zayo. Imbabazi zitari izo kubw'Imana ngo nacumuye gusa, na za mbabazi zaziza uri mu gacikana. Haleluya, amina. Za mbabazi zikugaburira, za mbabazi tutatiye tuzuka yakubwira imbabazi z'Imana. Sema amen. Haleluya. Urukundo rwe rugira neza, imbabazi ze ziyora iteka. Usome mu gitabo cy'Abaheburayo igice cya 10:14. Igitabo cy'Abaheburayo, urwandiko rw'Abaheburayo igice cya 4:14. Urwandiko rw'Abaheburayo muri Bibiliya ikirundi mfite namwe murakurikira muri Bibiliya zanyu ziri mu wese kuri Bibiliya afite. Nuko ko dufite umuherezi mukuru akomeye. Haleluya. Ko dufite igice cya 4, ko dufite umutambyi. Haleluya. Haleluya. Bibiliya zanyu umutambyi. Mugerageze mugabanye gatoya amajwi hejuru cyane. Ko dufite umutambyi akomeye yicaye mu ijuru, ni Yesu umwana w'Imana. Tugumye rwose izo twizeye tukazatura. Sabeni amen. Haleluya. Ko dufite umutambyi mukuru, ko dufite umuherezi mukuru imbere y'Imana, tugumye twatura izizigiro zacu cyangwa izingiro zacu. Umurongo wa 15. Kuko umuherezi mukuru dufise atari udashobora kubabarana natwe mu ntegeke zacu, ariko n'uwageragejwe uburyo bwose nkatwe. Yesu yarageragejwe nkatwe, yamara we nta cyaha yakoze. Umurongo wa 16. Nuko nitwegere intebe y'ubuntu ushize ubwoba, kugira ngo turonke ikigongwe, turonke imbabazi, tubone ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye. Sameni amen. Mwiri ukwegereye Imana dushiraho ubuntu bwo kudutabara mu gihe gikwiriye. Twegere babandi umurumviriza, twegere intebe y'ubuntu tudafite ubwoba. Kuri ya ntebe y'ubuntu tuzosangaho ibintu bibiri gusa, tuzosangaho imbabazi n'ubuntu bw'Imana. Amen. Ngo bushobora kudutabara mu gihe gikwiriye. Haleluya. Semeni amen. Haleluya. Ngiye kuvuga ku mbabazi z'Imana. Ubundi narakuvuze muri Karumeli murabizi, ariko uyu munsi ejo nasomye rino jambo numva imbabazi z'Imana nizo zimaze kuzimana. Twegere intebe y'ubuntu tudafite ubwoba kugira ngo duhabwe imbabazi, imbabazi zo kudutabara. Semeni amen. Haleluya. Ahantu hose nateguye sinahasoma muri Luka igice cya 28 haravuga ngo kuko umutima w'imbabazi w'Imana yacu niwo uzotuma utwenge turasira uvuye mu ijuru. Ndakwifurije umutima w'imbabazi w'Imana. Amen. Haleluya. Kuko umutima w'imbabazi w'Imana yacu niwo uzotuma nashinga Ikinyarwanda havuze ngo umusekisi n'ubwo turasira. Wowe uri mu mwijima, wowe uri mu babara, ariko kino gitondo ndagutangaje ngo umutima w'imbabazi w'Imana. Amen. Haleluya. Ugira neza, imbabazi ze ziyora iteka. Haleluya. Kuko umutima w'imbabazi w'Imana yacu uzotuma utwenge uturasira. Haleluya. Amen. Ndifuje umutima w'imbabazi w'Imana. Amen. Ariko imbabazi z'Imana. Reka basomere Zaburi 94. Somo umurongo wa 18 haravuga ngo kivuga nti ikirenge cyaje kiranyereye, imbabazi zawe zaraje zirahamya. Mu Rwanda cyangwa mbone wagize neza kuza service hagarare hano ndashaka kwita imbabazi z'Imana.
ndebe neza singwe hasi Dawudi yavuze ngo haleluya imisukusuko yo hano mwisi Satani n'abazimu byo bazagenda bazwishe hasi bakamusunika bakamukubita ukamanuka wagira uti imbabazi z'Imana ugasanga harimo igituzasha imbabazi z'Imana iyo imbabazi z'Imana zikadushiga nicyo bituma tutaguye hasi ngo dupfe hari imbabazi z'Imana haleluya icyo ndino kubera imbabazi z'Imana amen icyo nzonesha no kubera imbabazi z'Imana murabona kuberewe imbabazi z'Imana haleluya haleluya uzomeresha imbabazi z'Imana abantu Imana yampaye ni ku imbabazi zayo ubuzima bufite n'ubuzi imbabazi zayo haleluya akibaza warakubita hasi ngere hasi oyayi ati Dawudi yavuze ngo kivuga ngo ndanyereye imbabazi zawe Mana imbabazi zawe zatumezagera hasi wa Mana we wanyeretse neza ineza wanyeretse neza umusoro uri hano hafi epitase yawe wina umvise yekweza karori kamwe kazaburiye mirongo ine na gatatu mirongo gatandatu haravuga ngo nukuri ibyiza imbabazi izo nyuma umwenge bashaka ibintu byawe byinshi nukuri ibyiza imbabazi izanyuma haleluya bitambuka ibyiza imbabazi zongana nazo haleluya imisi yose yakubaho kwaje nisha kuryama ibyiza imbabazi zizojana haleluya naje uzaba mu ngoro yawe nawe imisi yaje yose yo kubaho ibyiza imbabazi zogendana nazo sinobisiri imbabazi ntabwo zosigaye inyuma oyaye ibyiza imbabazi bizonyomaho imisi yose yakuze musaza wawe muve muri Amerika atari imbabazi z'Imana zakujanye muri Amerika mama n'amashuri meza wisi na oya imbabazi z'Imana turiho ku imbabazi z'Imana urukundo rwe rugira neza imbabazi zihora witeka bahura n'umwana bagiye guhamba kubera umutima w'imbabazi w'Imana wagendana na Yesu wagize gutya bahura umubabaro wa nyina wiwe yari ukinege yari umugore w'umupfakazi bahura na Yesu ngo Yesu arababwira ngo mumushyire hasi bamushyize hasi ngo ntizari byemewe gushyira umuntu wapfuye hasi mu Bisiraheli ngo Yesu ngo kubera umutima w'imbabazi ngo mukorako aramubwira ngo umuhungu we ngo byuka ngo umwanya wa muhungu haleluya ngo aricara ngo muhanyuma ngo bwira nyina ngo mama nguyu muhungu wawe ahari agahinda ahari kubaba imbabazi z'Imana zirahaseruka umwana akubwiye wa mutwaro wazanye muri aya materaniro reka ndawubwire ngo hari imbabazi z'Imana semeni amen haleluya hari imbabazi z'Imana ziriho zishobora kuntabara hari imbabazi z'Imana zihari zishobora kuntabara haleluya haleluya umunsi narababwiye ageze ku kidengeri cy'i Betesayida yasanze nk'umuntu amazi yakira aryamye aho hantu umutima w'imbabazi ukamuzamukana aramubwira ngo ushaka gukira aramubwira ngo Yesu aramubwira ngo nta muntu n'umwe abandi bafite bene wabo baza bacungaye amazi ko aziriguruka ariko jewe ntawe mfite none nojahe ngo Yesu aramubwira ngo ikorere ikirago cyawe ndikorere ikirago nta muntu n'umwe ndaje mu mazi hari imbabazi z'Imana hari imbabazi wambaye umutima w'imbabazi semeni amen amen urumva uri imbere y'abaterano ndabifuje kurera imbabazi haleluya haleluya imbabazi z'Imana nizo zatumye arizo yavuze nizo zatumye tudaherengeteza ngo dupfe imbabazi z'Imana nizo zatumye tudaherengeteza
ngo dupfe uno munsi. Haleluya. Haleluya. Ineza yawe itagira umupaka igezeho ndahindutse. Ineza itagira umupaka, imbabazi z'Imana. Ndakwifurije imbabazi z'Imana muri kino gitondo. Imbabazi z'Imana ziwureme mu mutwaro wawe. Umaze imyaka niba imyaka itanu, imyaka umunani, hariho imbabazi z'Imana. Hariho imbabazi twahawe muri Kristo Yesu. Nuko twegere intebe y'ubuntu tudafite ubwoba. Haleluya. Haleluya. Duhabwa imbabazi n'ubuntu bwawe. Ndakwifurije guhura n'imbabazi z'Imana. Haleluya. Pastor Bishedeo. Nevera Bishedeo muri hano kubera imbabazi z'Imana. Barabirukanye hariya umunsi umwe. Urambwira ngo byakomeye bakubwiye ngo duhabwe imbabazi z'Imana zo zitume muri hano. Ejo uzubake gataniza wambwiye hariya kubera imbabazi z'Imana. Turico turi Bujumbura kubera imbabazi z'Imana. Tuzamuka tukagenda kubera imbabazi z'Imana. Hari imbabazi z'Imana. Umunsi twa turi hano ariko Mana ndagushimira imbabazi z'Imana. Haleluya. Haleluya. Ndabifurije kwakira imbabazi z'Imana. Imbabazi z'Imana zikaze mu miryango yacu. Imbabazi z'Imana zikaze mu bana bacu. Mana ndakira imbabazi zawe kuri ubu rugeze. Haleluya. Umuntu udafite ubwoba ngo azaguha imbabazi n'ubuntu bwawe. Hari imbabazi zitabara, hari imbabazi ziyubura, hari imbabazi z'Imana. Uwo mutwaro wazanye ndakubwiye ngo hari imbabazi z'Imana. Imbabazi z'Imana zijyanye nawe. Imbabazi z'Imana zigwishyuriye uwo mutwaro ufite. Hari umutima w'imbabazi n'Imana yacu. Haleluya. Haleluya. Hari umutima w'imbabazi cyane. Urukundo rwe rugira neza. Imbabazi ze zihora iteka. umunyebambe. Oh, haleluya. Agira neza. Imbabazi ze zihora iteka. Ibyiza n'imbabazi bizonyomaho. Amen. Nakunze umurongo wa mbere wavuze ngo dukomeze kwatura ibyizigiro byacu. Amen. Ejo mu ijoro Mwami Yesu yarangendereye arambwira ngo Patrick, mu bintu ugomba kwatura iminsi yose y'ubuzima bwawe ni ukwatura imbabazi z'Imana. Nunoza utuka udekarara imbabazi z'Imana. Nuja kurya udekarara imbabazi z'Imana. Wicaye mu modoka udekarara imbabazi z'Imana. Haleluya. Haleluya. Kuko yavuze ngo nkivuga ngo ndanyereye imbabazi zawe Mana zarambamiye. Hari imbabazi z'Imana zituma tutagera hasi. Haleluya. Imana zidushyira. Hari imbabazi z'Imana. Hari imbabazi z'Imana zatugize abana n'ubwami. Imbabazi z'Imana zatugize abana n'ubwami. Ubu tuba abana ubone kubera imbabazi z'Imana. Ubu tuba abana n'ubwami kubera imbabazi z'Imana. Ndabifurije mwakira imbabazi z'Imana. Imbabazi z'Imana zikaze mu miryango yacu. Imbabazi z'Imana zikaze mu bana bacu. Zikaze mu buzima bwacu. Yesu abaheza.